Polísia Nasionál Timor-Leste garante sei la iha tentativa ba komboiu materiál eleisaun suku husi nasionál to'o munisípiu. Tuir Komandante Operasionál PNTL, Superintendente Xefe José Soares, ba jornalista sira segunda ne'e iha edifísiu Ministériu Administrasaun Estatál, Caicoli, dehan, Ministériu Administrasaun Estatál hala'o distribuisaun materiál ba munisípiu hotu ne'ebé mak sei realiza eleisaun. Outubro de 2023, Ministériu Administrasaun Estatál halo distribuisaun materiál eleisaun ba líder komunitáriu. Sin. Ne'ebé mak sei realiza iha dia 28 de outubro de 2023. Iha territóriu nasionál Timor laran tomak. Nune'e komunidade ida-idak bele hili sira-nia lideransa komunitáriu iha aldeia, iha suku, ne'ebé mak sei lidera sira iha tinan 7 ba oin. Sin. Em princípio, PNTL, tuir kompeténsia ne'ebé mak fó iha lei inan. PNTL tuir kompeténsia ne'ebé fó iha lei inan no lei orgánika PNTL nian atu garante estabilidade ba sidadaun hotu ho livremente atu eskolla no fihir kandidatu xefe suku, xefe aldeia, delegadu no delegada sira iha sira-nia aldeia no suku. Guilhermina Franco, STL News.